Mi hermano José me miró con esos ojos que siempre han sido como el mar de Valencia en tormenta, oscuros, revueltos, a punto de romper. Juan. Si me voy ahora, no vuelvas a buscarme. Me dijo esa noche, mientras el eco de los gritos de nuestro padre aún retumbaba en las paredes de nuestro piso en el Rusafa. Y yo, con 17 años y el corazón hecho un nudo de alambre de espino, elegí quedarme callado. Porque en familias como la nuestra, el silencio es el primer sacrificio. Pero juro por la Virgen de los Desamparados que, si hubiera sabido que esa decisión me convertiría en el guardián de sus secretos más sucios, habría gritado hasta quedarme sin voz. Pensé que el mundo se acababa esa noche de julio, cuando el calor de Valencia se colaba por las persianas como un ladrón invisible, sofocando todo menos la rabia de mi padre. José tenía 22 años. Yo 17. Y vivíamos en un piso viejo del barrio del Rusafa, donde las calles huelen a paella quemada y a jazmín enredado en las rejas de los balcones. Nuestro padre, Manuel, era un hombre de los de antes, mecánico en la Ford de la avenida de Blasco Ibáñez, con manos callosas que olían a aceite y a cerveza Mao, y una fe católica tan rígida como las procesiones de fallas que llenan las calles de humo y tambores. Nuestra madre, Carmen, era el pegamento invisible, cocinaba en un bar de tapas cerca del mercado central. Siempre con un delantal manchado y una sonrisa que se desvanecía cuando mi padre entraba por la puerta. José y yo éramos lo único que unía a esa familia fracturada. Él, el mayor, el que me enseñó a montar en bici por el jardín del Turia, a robar mangos del huerto del vecino sin que nos pillaran, y a soñar con escapar a Barcelona o Madrid, donde decían que la gente como él podía respirar sin ahogarse. José era guapo de esa manera que hace que las chicas del instituto se rían demasiado alto en los recreos, alto, con el pelo negro revuelto como las olas de la Malvarrosa, y una risa que llenaba las habitaciones como el sol de mediodía. Pero yo sabía, desde que teníamos 13 y 14, que su mirada se demoraba un segundo de más en los chicos del equipo de fútbol del Levante. No lo dije nunca. Porque en Valencia, en una familia como la nuestra, decirlo era como invocar una tormenta que arrasara con todo. Esa noche, todo empezó con una llamada. Mi padre llegó a casa antes de lo habitual, con la camisa desabotonada y el aliento a anís del 103 que se toma en el bar con los compañeros. José, ven aquí. Hijo de puta. Bramó desde la sala, donde el televisor escupía un partido del Valencia CF que nadie veía. Yo estaba en la cocina, pelando patatas para la cena, cuando oí el portazo. Mi madre se cruzó de brazos, sus ojos castaños endurecidos por años de no preguntes. No digas. José bajó las escaleras de 2 en 2. Con su camiseta de tirantes sudada de haber jugado al pádel en la playa. ¿Qué pasa? Papá. Preguntó. Pero su voz ya temblaba, como si supiera que el aire se había cargado de electricidad. Mi padre le plantó el móvil en la cara. La pantalla iluminada con un mensaje que yo no podía ver desde la puerta entreabierta, pero que olía a traición. Esto es lo que pasa. Tú. Tu amigo ese. El maricón del gimnasio. Me ha escrito. Dice que os vio juntos en el puerto. ¿Es verdad? ¿Eres uno de esos? El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. José palideció. Su piel oliva tornándose gris como el cielo antes de una gota fría. Papá.
No es. No es lo que piensas. Murmuró. Pero mi padre no escuchaba. Lanzó el teléfono contra la pared. El cristal estallando como un corazón roto. Y se abalanzó sobre él. Fuera de mi casa. No cría a un degenerado. La vergüenza de la familia. Mi madre gritó algo sobre la Virgen. Pero era un chillido ahogado. Como si el miedo la estrangulara. Yo me quedé paralizado en el umbral. Las patatas cayendo al suelo en rodajas sangrientas. Porque en ese momento entendí que el amor de un padre podía ser un puño cerrado. José no peleó. Recogió su mochila del cuarto. Metió un par de camisetas y su cartera de fotos, esa donde guardaba las Polaroids de nuestras vacaciones en Cullera. Y me miró una última vez. Cuídate. Enano. Susurró. Y su voz era un hilo de humo. Salió por la puerta trasera. Hacia la noche valenciana que engulla a los perdidos. Y yo no me moví hasta que el eco de sus pasos se perdió en el bullicio de la Gran Vía. Mi padre se derrumbó en el sofá. Sollozando como un niño. Y mi madre me abrazó. Susurrando, no llores. Juanito. Es lo mejor. Pero yo no lloraba. Sentía un vacío en el pecho. Como si me hubieran arrancado un órgano sin anestesia. Esa noche. Juré en silencio que no dejaría que el mar se llevara a mi hermano sin pelear. Los días siguientes fueron un limbo de rutina rota. Mi padre bebía más. Llegando a casa con moretones en los nudillos de pelear en el bar. Culpando a José de todo, de la crisis en la fábrica. De las facturas que se amontonaban en la mesa de la cocina. De la soledad que le carcomía las entrañas desde que mi abuelo murió en el 98. Tu hermano es un pecado andante. Me decía mientras cenábamos gazpacho frío. Su aliento caliente en mi oreja. No lo menciones. ¿Entiendes? Es como si no hubiera existido. Mi madre asentía. Sirviendo más pan. Sus manos temblando como hojas de naranjo en el viento de levante. Ella nunca lo defendió, en su mundo. El matrimonio era un contrato con Dios. Y romperlo significaba el infierno. Yo iba al instituto en el centro. El Ramón Llull. Donde los pasillos olían a adolescencia y a sueños a medio cocer. Mis amigos. Un puñado de tíos de barrio que jugaban al fútbol en el campo de tierra del Cabanyal. Me preguntaban por José. ¿Dónde está tu hermano? ¿El crack del pádel? ¿Se ha pirado a ligar a Ibiza? Yo mentía. Diciendo que estaba de prácticas en Madrid. Y cada falsedad era una piedra en mi estómago. Por las noches. Me colaba en su habitación. Ahora convertida en un cuarto de trastos con cajas de herramientas de mi padre. Olía aún a su colonia barata. Esa que compraba en el Alcampo. Y encontraba retazos de él, un ticket de cine del Palau de les Arts. Una nota garabateada con «Te quiero». J que no sabía si era para mí o para otro. Empecé a reconstruirlo en pedazos. Una tarde. Después de clases. Me escapé al puerto. Donde decían que lo habían visto por última vez. El sol caía a plomo sobre las grúas y los contenedores. Y el mar lamía los muelles con una indiferencia cruel. Pregunté a los pescadores. A los camareros de los chiringuitos. Pero nadie sabía nada. Solo un chico del gimnasio. Un tal Pablo con brazos como cables y una mirada esquiva. Me dijo, José está bien. Pero no puede volver. ¿Tu viejo? Es un cabrón. Aquellas palabras me golpearon como una ola inesperada. Por primera vez.
Sentí rabia en lugar de pena, rabia hacia mi padre. Hacia el silencio de mi madre. Hacia la Valencia que fingía ser moderna con sus fallas y su paella. Pero que aún escupía a los que no encajaban en el molde católico. Volví a casa con esa rabia bullendo. Y por primera vez, confronté a mi padre. Estaba en el balcón, fumando un ducados y mirando las luces de la ciudad de las artes y las ciencias. Ese faro de progreso que parecía burlarse de nuestra miseria. Papá. ¿Por qué lo echaste? Era tu hijo. Él se giró despacio. Sus ojos inyectados en sangre. Porque es una aberración. Juan. La Biblia lo dice claro, hombre con hombre. Abominación. ¿Quieres que la familia acabe en el infierno? Su voz era un trueno bajo. Pero yo vi el temblor en su mano. El miedo disfrazado de furia. La familia ya está en el infierno sin él. Le espeté. Y salí dando un portazo. El corazón latiéndome como un tambor de fallas. Aquella noche. No dormí. Me senté en la cama con el portátil viejo de José, que había escondido bajo las tablas del suelo. Y empecé a buscar. Mensajes borrados. Fotos eliminadas. Pero el rastro digital es como el vino, deja manchas. Encontré correos en su cuenta de Hotmail. Charlas con Pablo que hablaban de besos robados en la playa de la Devesa. De miedos compartidos bajo las estrellas. Y luego. Algo peor, un hilo de emails de mi padre. Años atrás. Cuando José era un crío. Hijo. Sé lo que sientes. Pero reza. Yo también lo sentí una vez. Con tu tío Ramón. Pero lo superé. Mi mundo se tambaleó. ¿Mi padre? ¿El mismo que citaba el Levítico como un mantra? Aquel descubrimiento fue el primer hilo de una telaraña que me atraparía. Y supe que no pararía hasta desenredarla toda. La telaraña se extendía más de lo que imaginaba. Como las raíces de los naranjos en el jardín del ayuntamiento. Profundas y ocultas bajo la tierra fértil de Valencia. Pasaron semanas. Y el verano se volvió un horno que cocía mis secretos a fuego lento. En el instituto. Me convertí en un fantasma, respondía con monosílabos a los profesores de literatura que recitaban a Quevedo. Ignoraba las invitaciones a las terrazas del Carmen donde los amigos bebían cervezas Estrella y coqueteaban con chicas de ojos almendrados. Mi mente estaba en otra parte. Tejiendo un plan que ni yo mismo entendía del todo. Quería respuestas. No solo para José, sino para entender por qué nuestra familia era un castillo de naipes sostenido por mentiras. Empecé por lo obvio, el portátil de José. Contraseña, Valencia 1923. El año de la fundación del club. Porque él era un fanático del Valencia CF hasta la médula. Dentro. Un mundo paralelo se desplegaba. Fotos de él y Pablo en la playa del Saler. Riendo con cervezas en la mano. El sol pintando sus cuerpos de bronce. Mensajes de texto en WhatsApp que no se habían borrado del todo, te echo de menos. Mi valenciano. Vuelve pronto. Y luego. Los emails familiares. Archivados en una carpeta llamada Hogar Dulce Infierno. Allí estaba, correspondencia entre mi padre y mi tío Ramón. El hermano de mi madre que se fue a vivir a Barcelona en los 80. Supuestamente por trabajo. Cartas escaneadas. Con la letra temblorosa de mi padre, Ramón. No puedo más con esto. Lo que pasó aquella noche en la finca de Cullera. Fue un error. Pero Dios nos perdona si nos arrepentimos.
No le digas a Carmen. Mi estómago se revolvió como el agua del Turia después de una tormenta. ¿Mi padre y su cuñado? En una noche de borrachera familiar. ¿Bajo los limoneros? La imagen era tan vívida, tan humana en su fealdad, que casi podía oler el azahar y el sudor. Corrí al baño y vomité el desayuno de pan con tomate, las lágrimas mezclándose con el ácido. ¿Cómo podía él juzgar a José, cuando su propia hipocresía era un pozo sin fondo? Aquella revelación me dejó temblando. No de asco, sino de una tristeza profunda. Como si el mar Mediterráneo se hubiera colado en mis venas y me ahogara desde dentro. Llamé a José esa misma tarde. Desde un locutorio en la calle Baja. Lejos de oídos curiosos. El teléfono sonó 3 veces antes de que contestara. Su voz ronca por el tabaco o el llanto. ¿Juan? ¿Eres tú? Dios. Pensé que te habían lavado el cerebro. Hablamos en susurros. Como conspiradores en una película de espías. Me contó que estaba en un piso compartido en el Eixample de Barcelona. Trabajando de camarero en un bar gay del Raval. Donde la noche es un carnaval de luces neón y cuerpos libres. Estoy bien. Enano. Pablo me cuida. Pero echo de menos las paellas de mamá. Le conté lo del portátil. Los emails. Y el silencio al otro lado fue ensordecedor. No lo hagas. Juan. Déjalo estar. Papá es complicado. No revuelvas el pasado. Pero yo ya estaba revuelto. Como una paella mal removida que se pega al fondo. Colgué y volví a casa caminando por el puente de las flores. El Guadalaviar murmurando secretos bajo mis pies. Mi madre me esperaba en la cocina. Amasando harina para un bizcocho que nadie comería. Hijo. ¿Dónde has estado? Tu padre está furioso. Ella siempre así, mediadora. Pero nunca valiente. La abracé por primera vez en años. Y sentí sus costillas como ramas secas. Mamá. ¿Sabías lo de papá y el tío Ramón? Sus ojos se abrieron como platos de cerámica valenciana. Y se apartó como si la hubiera quemado. Cállate. ¿Quién te ha dicho esa basura? Fue un error de juventud. Antes de casarnos. Lo confesó en la iglesia. Y el cura nos absolvió. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Y por un momento. La odié por su perdón fácil. Por elegir la paz sobre la verdad. Aquella noche. El conflicto se enconó. Mi padre llegó tarde. Oliendo a taller y a remordimientos ahogados en vino. Cenamos en silencio. El tic-tac del reloj de pared marcando el pulso de nuestra ruina. No aguanté más. Saqué el portátil y lo abrí en la mesa. La pantalla iluminando nuestros rostros como un juicio final. Papá. Leí los emails. Se lo de Ramón. ¿Cómo pudiste echar a José por lo mismo que tú hiciste? El tenedor cayó de su mano. Tintineando contra el plato de porcelana. Mi madre jadeó. Cubriéndose la boca. Él se levantó despacio. Su sombra alargándose como un demonio en la pared. Mientes. Chaval. Eso es calumnia. Pero su voz era un hilo. Y vi el pánico en sus ojos. El mismo que había visto en los de José aquella noche fatal. Gritó. Por supuesto. Me llamó traidor. Hijo desnaturalizado.
y amenazó con echarme como a un perro callejero. Mi madre intervino. Sollozando, basta. Manuel. Es nuestro hijo. Pero él no paraba. Su furia un torrente que inundaba la sala. Rompiendo un jarrón de cerámica de Manises que mi abuela había pintado a mano. Corrí a mi cuarto. Atrancando la puerta con una silla. Y me acurruqué en la cama. El corazón martilleando como los tambores de la Semana Santa. Afuera. Oí sus pasos pesados. El portazo de la calle. Y luego el llanto de mi madre. Un lamento que parecía venir del fondo del mar. En ese momento. Toqué fondo, no era solo por José. Era por todos nosotros. Atrapados en una red de pecados no confesados. Donde el amor se pudría en secreto. Al día siguiente. Decidí actuar. Fui al archivo parroquial de la iglesia de San Valero. En el corazón del casco antiguo. Donde mi padre había hecho su confesión hace décadas. El sacerdote. Un viejo encorvado con sotana raída. Me miró con sospecha cuando pedí los registros. Hijo. Los pecados son entre Dios y el alma. Pero yo insistí. Inventando una historia de herencia familiar. Y al final. Cedió. Allí. En un libro polvoriento. Encontré la nota, Manuel López. 1982. Confesión de acto impuro con pariente. Absolución concedida. Era real. Fotografié la página con mi móvil. Las manos temblando como hojas en el Mistral. Y salí a la Plaza de la Reina. Donde las palomas picoteaban bajo el sol implacable. Ahora tenía pruebas. ¿Pero qué hacer con ellas? ¿Destruir a mi padre para salvar a mi hermano? El dilema me carcomía. Como el salitre que erosiona los muelles del puerto. Volví al instituto. Pero las clases eran un borrón. En el recreo. Un profesor de historia. El señor Ortega. Me pilló mirando al vacío desde la ventana que daba al río. Juan. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma de Goya. Le conté un poco. Sin detalles. Y él suspiró. Recordándome las luchas de la transición. Cuando los gays eran criminales en España. La verdad duele. Pero el silencio mata. Piensa en tu hermano. Sus palabras fueron un bálsamo. Y por primera vez. Sentí que no estaba solo. Aquella tarde. Organicé una reunión con amigos de confianza en el bar de la esquina. Un tugurio con azulejos modernistas y olor a café con leche. Les pedí ayuda, uno hackeó el email viejo de mi padre, nada ilegal. Solo curiosidad adolescente. Y encontramos más, cartas a Ramón. Promesas de nunca más. Y luego. Silencio. La densa se cerraba. Y yo me ahogaba en ella. Soñaba con José ahogándose en el mar. Su mano extendida pidiendo auxilio. Y me despertaba sudando. El ventilador zumbando como un enjambre de abejas furiosas. Mi padre. En cambio. Se endurecía, ya no bebía tanto. Pero sus silencios eran dagas. Y me vigilaba como a un ladrón. Una noche. Me confrontó en el pasillo. Sé que estás removiendo mierda. Juan. Para. O te arrepentirás. Su aliento era menta. Cubriendo el hedor de la culpa. Y por un segundo. Vi al hombre vulnerable que había sido. Antes de que el miedo lo convirtiera en piedra.
Asentí. Mintiendo con los ojos. Y me encerré en mi cuarto. Jurando que la próxima vez no huiría. El otoño llegó a Valencia como un suspiro traicionero, las hojas de los plátanos en el paseo de la Alameda amarillaban. Y el aire se cargaba de humedad que calaba hasta los huesos. Mi plan. Ese monstruo que había parido en las noches de insomnio. Crecía descontrolado. Tenía las pruebas, la foto del registro parroquial. Los emails impresos en la biblioteca municipal. Escondidos en una carpeta bajo mi colchón como un arsenal de verdades prohibidas. Pero acumularlas no era suficiente, necesitaba un detonante. Algo que rompiera el velo de hipocresía que cubría nuestra casa como la niebla de la albufera en invierno. Y ese detonante llegó de la forma más cruel, una carta de José. Llegó un martes. Envuelta en papel manila con sello de correos. Dirigida a mí con su letra angulosa. La misma que usaba para firmar las postales de cumpleaños. La abrí en el váter. Con el agua corriendo para ahogar cualquier ruido. Y las palabras me golpearon como un vendaval de levante. Juan. No aguanto más. Pablo y yo nos peleamos, él quiere que vuelva. Que luche por la familia. Pero yo. Estoy roto. Si no recibo noticias tuyas pronto. Me voy a Ibiza. O donde sea. Pero lejos de todo. Te quiero. Hermano. No me olvides. El papel se arrugó en mi puño. Mojado de lágrimas que no sabía que podía derramar. José. Mi roca. Mi confidente. Reducido a un alma a la deriva. No podía dejarlo ir así. Esa noche. La VKCHAM que había soportado durante meses estalló en una guerra fría que helaba el aire de la casa. Mi madre. Siempre la pacificadora. Empezó a cocinar menos. Sus platos de arroz al horno saliendo insípidos. Como si el sabor se hubiera escapado con José. Ella me evitaba. Sus ojos huyendo de los míos cuando entraba en la cocina. Y una vez la pillé rezando el rosario en el balcón. Murmurando avemarías por el hijo pródigo. Volverá. Mamá. Le pregunté una mañana. Mientras pelaba naranjas en la mesa. El jugo pegajoso en mis dedos como sangre. Ella se santiguó. Sus labios pálidos. Si Dios quiere. Juanito. Pero tu padre dice que es mejor así. La vergüenza. Nos mataría. La vergüenza. Esa palabra era un veneno que mi padre destilaba en cada conversación. Cada mirada de reojo cuando pasaba por el taller en mi bici. Él había cambiado, ahora iba a misa diaria en la Basílica de la Virgen. Volviendo con el rostro sereno pero falso. Como una máscara de fallas antes de quemarla. He perdonado a tu hermano en mis oraciones. Me dijo una noche. Mientras veíamos las noticias en TVE. Un reportaje sobre el orgullo en Madrid que hizo que cambiara de canal con furia. Pero no puede volver. ¿Sería el fin? Su voz era calmada. Casi paternal. Y por un instante. Quise creerle. Abrazarlo como cuando era niño y me contaba cuentos de moros y cristianos. Pero el recuerdo de los emails me mordía la lengua. Y respondí, el fin ya llegó cuando lo echaste. Papá. Él se levantó. Su silla raspando el suelo de baldosa como uñas en una pizarra. No me hables así. ¿Qué sabes tú de la vida? Yo sacrifico todo por esta familia, el sudor en el taller. Las noches sin dormir por las deudas. Y José. Él eligió su vicio.
Sus palabras eran balas. Cada una hundiéndose en mi pecho. Recordándome por qué odiaba esa fachada de macho valenciano. Con su orgullo de fallero y su fe de procesión. Me fui a la calle. Pedaleando furioso por el Rusafa. Las luces de los nians de los bares chinos parpadeando como ojos acusadores. Terminé en la playa de la Malvarrosa. Sentándome en la arena fría. El mar rugiendo su indiferencia eterna. Allí. Bajo la luna que plateaba las olas. Escribí una carta a José, vuelve. Tengo armas. La verdad es nuestra. Los días se volvieron un ciclo de DNN, fingía normalidad en el instituto. Riendo con chistes sobre el derbi contra el Villarreal. Pero por dentro era un volcán a punto de erupcionar. Mis amigos notaron el cambio. 1. Miguel. El del pelo rizado y la risa contagiosa. Me arrinconó en el patio. Juan. Estás como un puto zombi. ¿Es por tu hermano? Mi primo es gay. Vive en el Born de Barcelona. Feliz como una perdiz. Tu viejo es un dinosaurio. Sus palabras me reconfortaron. Y por primera vez. Hablé, le conté lo de las pruebas. El plan vago de confrontar a mi padre en una cena familiar. Quizás con el tío Ramón invitado. Espera. Dijo. Eso es dinamita. Pero si no lo haces, te arrepentirás toda la vida. La presión crecía en casa como la marea alta. Mi padre empezó a registrar mi cuarto cuando creía que dormía. Encontrando una foto de José y Pablo que había olvidado esconder. La escena fue dantesca, entró en la cocina ondeándola como una bandera de rendición. Su rostro púrpura. ¿Esto es lo que proteges? A un invertido y su puto amante. Mi madre dejó caer la sartén. El aceite salpicando como lágrimas calientes. Yo me planté. El pulso acelerado. Es amor. Papá. Lo mismo que tú sentiste por Ramón. El nombre salió como un conjuro. Y vi cómo se desmoronaba, sus hombros cayeron. El color huyó de su cara. Y por un segundo. Fue solo un hombre viejo. Roto por su propio eco. No gritó esa vez. Se sentó. Derrotado. Y murmuró, era joven. ¿Borracho? No cuenta. Pero yo insistí. Sacando la carpeta de debajo de la mesa. Las páginas crujiendo como hojas secas. ¿Cuenta? Porque echaste a José por lo mismo. ¿Hipócrita? Mi madre sollozó. Arrodillándose para limpiar el aceite. Su delantal empapado. Basta. Hijos. Somos familia. Pero ya era tarde, el pus de años de silencio supuraba. Infectando todo. Mi padre se levantó y salió. Dando un portazo que hizo temblar las fotos de la pared, bodas. Comuniones. Sonrisas falsas. Yo me quedé allí. Temblando. El sabor metálico de la victoria amarga en la boca. Había herido. Pero no sanado. La Vica CH no era solo suya, era nuestra. Un nudo gordiano que solo una espada de verdad cortaría. Envié la carta a José al día siguiente. Y esperé. Valencia entraba en las fiestas. Con castillos de fuegos artificiales iluminando el cielo sobre el río. Pero para mí. Eran solo chispas de un incendio inminente. Soñaba con el mar tragándose la ciudad. Con José flotando como un náufrago. Y me despertaba con el pecho oprimido.
sabiendo que el punto de no retorno se acercaba como la procesión de la Virgen. Inexorable y sagrada. El punto de no retorno llegó como un mazazo en la nuca. En una tarde de noviembre gris donde Valencia se vestía de nubes bajas y el viento del norte azotaba las palmeras del paseo marítimo. Había invitado al tío Ramón a casa. Mintiendo a mi padre con una excusa de asunto familiar urgente que involucraba papeles de herencia del abuelo. Él accedió a regañadientes. Su orgullo herido pero curioso. Y mi madre, ajena a la trampa, preparó una paella de conejo y caracoles que burbujeaba en la paellera como un caldero de bruja. Yo estaba nervioso. Las manos sudadas mientras ponía la mesa en el comedor. El mantel de hilo bordado por mi abuela extendido como un sudario. Ramón llegó puntual. Bajando del metro de Colón con su maletín de cuero gastado y una bufanda a rayas que olía a Barcelona, humo de carritos de hot dogs y perfume caro. Tenía 60 años bien llevados. Con el pelo plateado peinado hacia atrás y una sonrisa que desarmaba. La misma que había visto en fotos antiguas de bodas. Juanito, ¿cuánto has crecido? Me abrazó. Su colonia invadiendo mis sentidos. Pero vi el nerviosismo en sus ojos cuando mi padre abrió la puerta. Los dos hombres midiéndose como toros en la plaza de toros de Valencia. La cena empezó tensa. El tintineo de los cubiertos contra los platos de Talavera rompiendo el silencio. Mi madre servía vino deo. Valencia. Intentando charlas triviales sobre el tiempo. Las fallas del año que viene. Ramón. ¿Cómo va el negocio en la ciudad condal? ¿Siguen los independentistas con sus locuras? Preguntó mi padre. Su voz un gruñido disfrazado de cortesía. Ramón rió. Sorbiendo el vino. Bien. Manuel. Las Ramblas siguen llenas de turistas. Y yo sigo vendiendo arte en la galería. Vida dura. Pero libre. Esa palabra. Libre. Flotó en el aire como una granada sin seguro. Yo no aguanté. Cuando mi madre recogió los platos y se refugió en la cocina. Saqué la carpeta. Tío. Papá. Necesito que veáis esto. Desplegué las páginas, los emails. La foto del registro parroquial. La carta de José que había llegado esa mañana. Suplicando volver. El rostro de mi padre se endureció como la cerámica de Manises al horno. Pero Ramón. Ramón palideció. Sus dedos temblando al tocar el papel. ¿Esto? Es antiguo. ¿De dónde lo sacaste? Mi padre saltó, es una trampa. ¿Mi hijo? Mi propio sangre. Traicionándome con mentiras. Pero su voz se quebró. Y vi las grietas, el sudor en su frente. El pulso acelerado en el cuello. Manuel. Dijo Ramón suavemente. No son mentiras. Aquella noche en Cullera. Fue real. Yo lo amaba. O creí amarlo. Pero él eligió a Carmen. A la familia. Al camino recto. Y yo me fui. Para no romper nada. Mi padre se levantó. Derribando la silla. Su rostro un mapa de furia y vergüenza. Cállate. Fue un error. Un pecado que confesé. Y ahora vienes a destrozarlo todo. Golpeó la mesa. El vino salpicando como sangre. Y mi madre entró corriendo. Un trapo en la mano. ¿Qué pasa aquí? Virgen Santa. El caos estalló. Mi padre gritó acusaciones.
llamando a Ramón seductor del demonio. A mi Judas de mierda. ¿Y a José? ¿Ausente? La causa de todo. Ramón se defendió con calma. Su voz un ancla en la tormenta, ¿no? Manuel. La causa es tu miedo. Echaste al chico por lo que temes en ti mismo. Mi madre sollozó, arrodillándose. Y yo. Yo me quedé paralizado. El corazón en la garganta, viendo cómo el castillo de naipes se derrumbaba. Mi padre, en un arrebato, agarró el teléfono y marcó el número de la policía, balbuceando sobre extorsión familiar. Pero colgó antes de que respondieran, derrumbándose en el suelo, sollozando como un niño perdido en las fallas. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por los hipos de mi madre. Ramón se acercó a él, arrodillándose, y le tomó la mano. Hermano, es hora de perdonarnos. A nosotros. A José. Llámale. Mi padre apartó la mano como si quemara. Pero no se movió. Yo salí al balcón. El aire frío de la noche valenciana calmando mi piel ardiente. Abajo, las luces del Rusafa parpadeaban. Indiferentes. Y por primera vez, sentí el peso de lo que había hecho, había expuesto heridas abiertas. Y ahora sangraban sin control. Llamé a José desde allí. El teléfono pegado a la oreja como un salvavidas. Ven a casa. Todo está al descubierto. Te necesitamos. Colgué y volví adentro. Mi padre seguía en el suelo. Mi madre a su lado. Y Ramón recogiendo los papeles con manos temblorosas. Lo siento, murmuré. Pero nadie respondió. Aquella noche, el Vince LN me dejó Telip. El dolor de ver a mi padre roto no era venganza, sino una pérdida más profunda. Como si hubiera matado al hombre que una vez me cargó en hombros por la playa. Me acosté vestido. El sueño llegando en fragmentos rotos. Soñando con olas que arrastraban secretos al fondo del mar. Y despertaba con el eco de sollozos en la casa. Al día siguiente. Valencia amaneció brumosa. El Turia envuelto en niebla como mi mente. Mi padre no fue al trabajo, se quedó en la cama. La cortina corrida. Rechazando el café que mi madre le llevaba en bandeja. Yo fui al instituto. Pero el señor Ortega me envió a casa temprano, tómate el día. Hijo. Las revoluciones necesitan pausas. Caminé por el mercado central. Comprando limones y perejil como si la normalidad pudiera coser las grietas. Pero cada paso era un recordatorio de la fractura. En casa. Encontré a Ramón aún allí. Hablando en voz baja con mi madre en la cocina. Juan. Tu padre está en shock. Dale tiempo. Yo también lo estoy. El shock se extendió como la niebla. José llamó esa tarde. Su voz quebrada por el tren que lo traía de vuelta. Llego mañana. ¿Estás seguro? Asentí al vacío. El teléfono caliente contra mi mejilla. Sí. Es ahora o nunca. Colgué y me senté en el sofá. Las pruebas esparcidas como cartas de un tarot maldito. El turning point no era solo la revelación, era el vacío después. Es satélite donde el mundo pierde color. Y solo queda el eco de lo que fue. Esperé la llegada de José como se espera una tormenta,
con miedo y una esperanza terca. Sabiendo que el trueno rompería el cielo de una vez por todas. José llegó al mediodía del sábado. El sol de noviembre filtrándose tímido por las persianas del piso. Pintando rayas doradas en el suelo de baldosa. Oí el timbre como un disparo. Y corrí a abrir. Mi corazón un tambor de procesión. Allí estaba, más delgado. El rostro afilado por el exilio. Pero con los ojos brillando como el mar en calma. Me abrazó fuerte. Su cuerpo delgado pero sólido contra el mío. Oliendo a tren y a colonia prestada. Enano. Murmuró en mi pelo. Y lloramos en el umbral. Dos chicos valencianos rotos pero enteros. Mi madre. Desde la cocina. Soltó un grito ahogado y corrió a unirse. Su abrazo un remolino de delantal y lágrimas. Hijo mío. Perdóname. Mi padre no salió de la habitación. Lo oí removerse detrás de la puerta cerrada. El colchón crujiendo como huesos viejos. Pero no abrió. Ramón. Que se había quedado a ayudar. Nos preparó café en la sala. Su presencia un puente frágil entre pasados y presentes. Dejadle espacio. Dijo. Sirviendo tazas humeantes. El orgullo es como el azar, hermoso. Pero efímero. Hablamos en voz baja. José contando sus meses en Barcelona, las noches en el Raval bailando bajo bolas de discoteca. El miedo constante de una llamada que no llegaba. La pelea con Pablo que lo dejó solo en un piso frío. Pensé en no volver. Confesó. Su voz un hilo. Pero tú. Tú me salvaste. Juan. La tarde se estiró como un elástico tenso. Jugamos al dominó en la mesa. Como en los viejos tiempos. Riendo por tonterías el último gol de Gonzalo Guedes. Las fallas que quemaríamos. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una mascleta. Mi madre cocinó fideuá. Su especialidad. Los fideos dorados crujiendo bajo el tenedor. Pero nadie comía con ganas. Ramón intentó charlas ligeras. Recordando anécdotas de la infancia, como mi padre y él robaban higos del huerto del abuelo en Picassent. José escuchaba. Tenso. Sus dedos tamborileando la mesa. Tío. ¿Por qué te fuiste? Preguntó de repente. Y el silencio cayó como una guillotina. Ramón suspiró. Removiendo su café. Por amor. Y por miedo. Tu padre y yo. Fuimos jóvenes. Impulsivos. Una noche de verano. Bajo las estrellas. Pasó lo que pasó. Él se arrepintió al amanecer. Y yo me fui para no tentarlo más. Barcelona me salvó. José miró la puerta cerrada de la habitación. Su mandíbula apretada. ¿Y ahora? Por ese error. Me echó como a un perro. Vale la pena perdonarlo. Yo intervine, no es perdón. José. Es verdad. Sin ella. Nos pudrimos todos. La confrontación llegó al atardecer. Cuando el sol teñía el cielo de naranja sobre las torres de la ciudad de las artes. Mi padre emergió al fin. Afeitado pero ojeroso. Con una camisa limpia que mi madre le había planchado. Se sentó a la cabecera de la mesa. Ignorando a José como si fuera un fantasma. Hablemos. Dijo. Su voz ronca como grava.
Ramón empezó. Suave, Manuel. Los años no borran las verdades. Lo que leíste es real. Pero no define quiénes somos. Mi padre lo cortó, me define. Me arrepentí. Confesé. Construí esta familia sobre roca. Y José. Él eligió el barro. José se levantó. Su silla raspando el suelo. Papá. No elegí nada. Soy así. Te quiero. Pero no puedo fingir. Me echaste por tu miedo. No por mí. Las palabras colgaron en el aire. Desnudas y crudas. Y vi cómo mi padre se encogía. Su fachada resquebrajándose. ¿Miedo? Sí. Miedo a ser como tú. A que el pecado me reclamara. Ramón me lo mostró. Y huí. Pero tú. Eres mi sangre. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en la piel curtida. Y por primera vez. Lo vi humano, no el tirano. Sino el hombre aterrorizado por su propia sombra. El clímax no fue un grito. Sino un abrazo roto. José se acercó. Dudando. Y mi padre lo atrajo hacia sí. Sollozando contra su hombro. Perdóname. Hijo. Fui un cobarde. Mi madre se unió. Ramón también. Y yo. Yo me quedé al margen. Testigo de la catarsis que había provocado. No fue eufórico, fue doloroso. Como extraer una espina profunda. Dejando la carne en carne viva. Hablamos hasta la medianoche, confesiones susurradas. Promesas frágiles. Mi padre admitió su hipocresía. Jurando terapia en el centro de salud mental del barrio. Para todos nosotros. José sonrió. Tenue. Paso a paso. Papá. Pero el Cao Trao dejó su marca, no todo se resuelve en una noche. José durmió en su vieja habitación. Pero al amanecer. Encontré a mi padre en la cocina. Solo. Mirando una foto nuestra en la playa de Gandía. Juan. ¿Lo hice bien? Preguntó. Y su vulnerabilidad me rompió. Sí. Papá. ¿Empezaste? Valencia despertaba afuera. Los claxones del tráfico, un himno a la vida imperfecta. Y supe que el verdadero clímax era este, decir lo indecible. Rechazar el silencio que nos había encadenado. Aquella noche. Con la familia reunida en la sala. Viendo una película antigua en la tele, bienvenido. Mr. Marsal. Sentí el primer atisbo de paz. No era el final, era el comienzo de una reconstrucción lenta. Como restaurar una falla después del fuego. José me guiñó un ojo desde el sofá. Y yo supe que, al reunir esas pruebas, no solo había defendido la verdad de la familia, había salvado la nuestra. Los meses siguientes fueron un tapiz tejido con hilos irregulares, momentos de luz entretejidos con sombras persistentes. Como el cielo de Valencia en invierno. Donde el sol asoma pero el frío se agarra a los huesos. Mi padre empezó la terapia. Esas sesiones semanales en el ambulatorio del Rusafa donde volvía callado. Con un folleto arrugado en el bolsillo sobre la aceptación familiar. No era un santo repentino, había días en que su mirada se endurecía al ver a José y Pablo de visita. Tomados de la mano en el balcón. Y mascullaba algo sobre tiempos modernos. Pero progresaba.
Despacio. Como el Guadalaviar que cava su cauce milenio tras milenio. José volvió a Valencia por completo, alquilando un piso pequeño en el Cabanyal con Pablo, cerca de la playa donde todo empezó. Trabajaba de entrenador en un gimnasio del puerto. Su risa resonando de nuevo en las tardes de pádel con amigos. La vida es como una mascleta. Enano, explosiones. Humo. Y al final. Aplausos. Me dijo una noche, mientras compartíamos una cerveza en la terraza de un chiringuito. El mar susurrando bendiciones. Pablo era bueno para él, un andaluz de Sevilla con acento cantarín y tatuajes que contaban historias de resiliencia. Mi padre los invitó a cenar una vez. Tenso como un cable. Pero al final. Brindamos con vino de Requena. Y vi una chispa de orgullo en sus ojos cuando José contó un chiste malo. Mi madre floreció. De alguna manera. Dejó el rosario en el cajón y se apuntó a un taller de cerámica en el centro cultural del barrio. Sus manos volviendo a crear en lugar de solo servir. La familia es como un plato de manises, se raja. Pero se repara con oro. Me dijo mientras esmaltaba una pieza. Sus ojos brillando con una luz nueva. Ramón visitaba más. Trayendo postales de la Sagrada Familia y vinos catalanes. Y las cenas se volvieron rituales donde las historias fluían sin filtros, risas sobre la juventud loca. Lágrimas por lo no dicho. Él y mi padre nunca hablaron del pasado en detalle. Pero un abrazo torpe en Navidad selló una paz tácita. Yo. El catalizador. Cambié más de lo que esperaba. Terminé el instituto con notas decentes. Y empecé estudios de periodismo en la Universidad de Valencia. Atraído por el poder de las palabras para desenterrar verdades. Escribí un artículo anónimo para el suplemento local de Levante EMV sobre familias LGBTQI en el país valenciano. Y aunque no lo firmé, José lo leyó y me abrazó fuerte: eres mi héroe. Juan. La vida no era perfecta. Había discusiones, mi padre recayendo en silencios cuando veía noticias sobre derechos gay. Pero el TRGA era equilibrado, él pagaba con humildad. Nosotros con paciencia. Una primavera. Organizamos una escapada a Cullera. El lugar del pecado original. Alquilamos un chalet junto a la playa. Y por primera vez, la familia al completo, incluyendo a Pablo y Ramón, se reunió alrededor de una hoguera en la arena. Mi padre contó la historia. No toda. Pero lo suficiente. Fui débil una vez. Aprendí a fuerza de caídas. José lo abrazó. Y el mar aplaudió con olas suaves. No hubo OHN eterno, solo un vivir en el presente. Donde el pasado era una cicatriz. No una herida abierta. Ahora. Un año después. Camino por la Malvarrosa al atardecer. El sol hundiéndose en el horizonte como una promesa cumplida. José y Pablo corren por la orilla. Riendo. Y mi padre. Desde el paseo. Les grita ánimos como a jugadores del Valencia. Mi madre y yo compartimos un helado de turrón. Su mano en la mía. La verdad nos costó caro. Pero nos devolvió la familia, no la de las mentiras. Sino la real. Con grietas doradas. ¿Vale la pena desenterrar los secretos? Siempre. Porque en el silencio. Nos ahogamos, en la luz. Incluso las sombras bailan. Y en Valencia. Donde el mar besa la tierra cada amanecer. La vida sigue. Imparable como las fallas que renacen de las cenizas.